karapatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatu. Aksyon Reports, first portion. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 4:10 ang aton oras, 14 na mga kaaksyon. Good morning sa aton sining nga mga kaaksyon nga bago lang tigayon nga makabukas ang inyo sining mga monitoring set, no? Ginpablatter ni Bacolod City Water District Board Board of Director Monadia Harden, si Bacolod Councilor Wilson John Gamboa Jr. mga kaaksyon, no? Nga ginpablatter ini kagiban pa nga grupo nga nagupod sa pagrally sa tubang sang iya sining nga balay kahapon sang aga. Ay puwerte ginralihan gali si Board of Director Monadia Harden sa iya sining nga puluyan kahapon sang aga mga kaaksyon. Ay puwerte suno sa kay Hardin nga nagdulot ini sang kauyanan sa iya sini kag iya sini nga pamilya ang ginimo sa mga rallyesta. Sulo pa kay Harden harassment ang ginimo sa iya matapos nga iya nga ang iya sini nga balay hindi opisina. Dugang pa ni Harden wala naman sini sang dapat nga debatihan pabangod nga ang tanan nga reklamo na palabot na sa proper venue mga kaaksyon. Ay marusadya. Sadya ning basiwa kay pati mga Board of Directors ginaralihan na subong, no? Action Reports, first portion. Ay kay kasadya nga sitwasyon. Sige, dali lang, las 4:12 nga tunoras. Kantuan tanay balita sa patrol mga kaaksyon. Ni Sayrantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iban pang mga senaryo diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Yaring kauntan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin, how are you? Action Rex, good morning. Wow, good morning. Gatagasak ba? Yes, amo ni ang morning basta aga pa may kape kastupad. Tiyan mo ng Mayo. Oo, amo ni ang pinakamayo sa tanan. Ng Mayo basta sa aga pa may coffee na. Oo, kung sa umapa namin niya. Ti sampat gini. Oo, kape nga Bisaya Action Rex. Katakumba. Oo, amo ning makapapukaw. Ba, makapapukaw ha? Sa nagkakatulog nga. Sa nagkakatulog ka wala tiyagon, pukaw na. Oo, pukaw na. Ang laragway aksyon na Rex ang syudad sa Bacolod. Kung dala ng paghahambalan, masyado ka tawhay subong aga, pero kung magatangla kita sa kalangitan, ang ginapalabutan kita aksyon na Rex ang galom, no? Wala sang bituon. Siguro din ng mga bituon sa pungagaman. Mga bituon, nagkalatak-tak na tusguron. Oo. Why bituon, subong? Why bituon? Ginapalibutan kita action Rex ang galom. Although, basa ang dala no? Portion Hindi kagabi, nag-ulan-ulan pa, hindi gid man tamagid ka damol mo.
Iko, hindi gid man tama ka damol, pero daw binabahibala nga ulan aksyon na Rex. That is why nga basa man ang pila ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod and extra nga paghahalong bangod madanlog ang dalanon. Kung si Papang Nixon pang pahambalon, may pang dalan, temprano pa nabasa. Pero siya ay gid mabasa. Alungan lang ang kung mabasa lang ang iba na, hindi lang ang dila, no? Correct. Kaya mo ng kapital mo. Munang kapital sa tanan kay mabudlay kay kung mabasa ang dila. Ate, wait pa na for, no? Gani ba? Nabudlay na kung wala na digla eh. Mabudlay na kung wala na dila. Way na tanan eh. Way na tanan. Way na tanan. Ate, way na. Kag mambal yang ate, kung na, no? Ada COVID. Budlay na. Ini man aksyon na Rex. Bukas na ang pila ka mga kapihan karon nga aga. Naglabay ko na sa Burgos Public Market mag-ulang sige naman ang pang-ariya ni Glada. Timing aksyon na Rex, agyanta na sila karon, no? Because ang patrol naglabay na sa area sang Hilado aksyon na Rex. Still medyo basa man ang dalan. Although nakita nato ng pila ka mga namigid man ang basa, no? Dami gid man ang basa, no? Ikaw bala, basta basa, bala paborito mo, gid na mo. Ay, siyempre, basta mo ng aradaan ka na may turns, no? Correct. Galing kay ti may basa nga maayo, may basa man. Hindi man makabulig, no? Correct. Kapin pagid ko madanlog kag mag-slide bala sa dalan. Sa inali nga pagpreno sa piyag sini nga badanlog ang dalanon. So extra kapag halong sa aton sini nga mga kauturan, subong nga aga ang kalabanan nga makitanta sa dalanon, especially kag Ginao pag labay namon aksyonarik sa dalan sa nga Lacson, ang makabig tahari sang kalsada subong nga aga mga tricycles supposed to be ang mga tricycles makitanta ara kuntani sa may outdoor lane galing kiti kay komo masyado kataway sa dalanon bisan anong pag-horn mo o kung magbusina ka abi ara lang sila gyapon sa kidid sang dalanon. Malapit na kita aksyonarik sa Burgos Public Market. Subong aga kitaon naman ang pila naton yung mga kauturan sa kaysa tricycles kag iban pa nga mag-aamat-amat naman aksyonarik sa pagpanindahan. Itantaman ang pila ka mga salakyan ti pasahe home site aksyonarik amat-amat naman sa pagbiyahe going downtown area. Para sa aton sila nga mga kauturan temprano pa may idea na sila kung pila subong ang presyo sa isda sa merkado. Ati magpamangkot na kita amat-amat dari aksyon na Rex, no? Ati siyempre kada Sabado aksyon Rex, especially Sabado ya ang kalabanan, ati wala obra majority. So ang posibilidad ni ang kuan aksyon na Rex ati mga utot ta concentration sa pagluto man dala na dari aksyon na sa gathering sa pila ka pamilya, that is why nga temprano pa magpanindahan na, no? At least para may idea man sila diri pa lang daan sa Guaan Aksyon na Rex sa Burgos Public Market may pipila na ka mga baligya nga pwede plastar kaya ara na sa ang mga kuha na pala aksyon na Rex sa banyera o kung mga banyera ari na diri sa may ganhaan, no? Sa Burgos Public Market ang ibanderiya. In short, ang sining kagahon sang Bacolod daw marutawhay, no? Matawhay kidya katama aksyon na Rex, no? Kay bisan kita gani paglabay tadra daw kaninit pa sa gyapon sa mga salakyan kag nagalabay-labay sa mga dalanon. Oo, maglabay sa area ng Burgos Public brother sa may Banggalis pa. Makitaan ta diri iban nga mga tricycles nag-standby, no? While ang iba naton yung mga kauturan ang gahulat nga malawagan ang gila sini nga pangalan Action Rex ang iba na sa kilid sa ER
ang iban ara sa atubang sang ER o emergency room sang Corazon Locsin. Ang diri sa may lakson nga nagapila nga mga masulod sa Corazon, damo man gyapon, no? Subong aga aksyon Rex Sabado ti wala no. Kay Monday to Friday lang na. Yes sir, Monday to Friday lang. So ang iba naton yung mga kauturan, ara lang sila sa atubang sa may dalan sang lakson. Ka pasilong aksyon Rex walang iba niya pungko, gatulog, walang iban man niya nga nakaplastar na of course may dala sang bisan karton lang aksyon Rex pero higda ka lang kay ang iban diriya ginatawag man ang ila sila nga pangalan bantay ni Juan de la Cruz o kato di anay kami kanang Bali hindi na sa sulod sa ospital na gid, no? Oo, hindi gid sila Mga watchers. Oo, mga watchers, hindi gyapon sila kasulod. Not unless kung lawagon ng ila pangalan, ang si Juan de la Cruz may kinanglan o si Juan de la Cruz dapat island diaper. Oo, mana action na Rex, no? Subong nga aga, ti ari na diriya action na Rex ng pila naton yung mga kauturan ka-plastar na sa ila sining mga baligya subong aga. Damo temprano pa action Rex damo na nagapamalaklon diri sa area sa Burgos Public Market. Ang iba niya diri nga mga isda ginapilian pagid lamang ginamat-amat pa lang plastar sa lamisa no. May nakita na diri action Rex bukaw-bukaw pre. Ang bukaw-bukaw tag pila subok 350 action na Rex bukaw-bukaw. Lagko man. Lagko ni nga bukaw-bukaw. Saktuhan lang Sigano sa imo nga driver da? Ini murat gini matali. Kaya nga pa niya nga driver ya, chinito mo. No, gani. Bukaw-bukaw ya, murarat kanya mata sini, no? Oo. May ilak man ino. Ilak niya, pre, no? Ha? Lison aksyon na. Lison, ay pre, ang lison, taga-pin. Lison, no? Lesson 1, 300. Ang lesson 2, pre, gagmay? Oo, lison. Lison, tagpila na? Tag 280. 280. May lesson 1, 300 agko. Ang lesson 2, ang manang lison, tag 280. O may ano niya, isda siya, sir? Napatay kay Magellan la? Lapu-lapo. Pila na siya? 350. 350, no? Ini laing nga klase, may gwapo pa ni nga kampiyon nga isda. Ano tong isda is punta, pre? Wow. Dalagang bukid. Wow, dalagang bukid. Nagdulhog sa syudad, mangita, gwapo. Ba, mahimo sa gwapong bukid ng matabusin na. Oo. Pila na siya, pre? Ang dalagang bukid, 300. 300 action na Fred, no? Dalagang bukid, 300. Para may pilian pag ang aton sini nga mga kauturan kadto naman kita may locus mandria, locus 1, locus 2. May locus nga gagmay, locus nga dagko. Pila locus ta, sir? 300. 300 ang locus action na Rex, no? Ang mani ang available basi gusto mo bilong-bilong may ari man diri. Pre, pila subong ang bilong-bilong? Wala ba ko nabalo? Basta hindi na ako. Hindi na mo? Okay. Oo. Way pa ni siya kabalo kay ginamatamat pa lang plastar base ang tagiya to pato sa piyak. Mayari man niya the reaction na Rex ang problema namin niya lubo-lubo tortahon mo di bla? Kampiyon niya. Madam ang lubo-lubo tag pila sa buong? 200. Tag 200 no? 200 ano ning gagbay niyang lupoy. Lupoy action na Rex no pila? 120. 120 ang lupoy. Ang lubo-lubo 200 at least para may idea man ang aton sining mga kauturan. Kag may idea si Jo Marie. May idea gid si Jo Marie karon kag magpanindahan mahambal siya iyang ready na niya. Data makadto karon na. Data makadto karon na at least kay paborito niya daaning lubo-lubo kung kaisa kag ginaturta lang. Si pare Junior bangros ang iyaw. Pre pila subong bangros mo pre? 200 ang bangros namin niya bangros siya duha isa no duha ka bilog aksyon na Rex 1 kilo Lagko mga bangros mong may ara pag ani estimate ko niyo 3/4 yung bilog isa ka bilog sini medyo 200 ang bili no may marot man subong nga aga ang marot na tagpila 200 action Rex no ang marot sa Ilohan tato sa Piak naman
sakay may kampiyon man siya mga isda. Lain man nga klase sa nga isda ang iya subong. Kaya nagliliga to, puro gagmay, puro subong ya. Duro dagko ang iya sining nga balikya. Kaya anong available ta na nga ano? Salmon nga buli. Ha? Salmon nga buli. Salmon nga buli. Oo. Hindi ang buli, no? Kundi buli lang. Ang imo yung kadamo sang lantawon da, do. Oo, hindi, may nakitang ko. Aga pa ganin ni matuyawan ka ganin. Ang salmon nga buli, pre, tagpila? 200 ang kilo. 200 ang kilo, no? Salmon nga buli. Kag may balarite ka, pila ng balarite mo, pre? 240. 240, no? Balarite ni Aksyon. Anong balarite man? Kung siya kung lantaw. Kisa gani ko magdako ni balarite, ano ni mga tawag na na? Ako lang Ng tuna na lang. magdako ni siya daw tuna. Kay kalantaon mo, tuna nga gamay gid. Pero ang tawag nila diriya, balarite, pero magdako, tuna na gid ni siya, Aksyon Rex, no? So, amo ni ang pila ka mga nakitantang mga available subong isda, subong aga. By the way, ang observation kag sang patrol, and at the same time, ang presyo. So, subong aga sa mga isda sa Burgos Public Market, ang ginadulong sa inyo sa Aksyon Papang Nixon Dahom, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:25 ng aton oras. Malang pagpamati kay Alex Montesa, bawaga kapasir gabugtaw, si Balarite manghod sang bantalaan nga tuna, Sir Rex. Gali ka. Salamat gid Sir Alex Montesa. And sa kay daligid lang, no? Kay pangbukaron tadianay kung sino. Pagid si Madeline Magno Waskin, no? Si Madeline Magno Waskin, morning lang da. Sa mga kasamahan mo dyan sa inyong trabaho, sa Qatar, no? Pamilya Alsnar, listening from Qatar. Thank you so much, Madeline Waskin, no? Sa kay Gloria Espinosa Istores Abalahon, no? May nga gagid kaginatamyaw talang hasbandia si Noel Abalahon, kag nanay Charito Istores, kag sa mga apo ko nga si John Bernel kag John Gabin. Ayos, more power gid. Salamat gid Gloria Espinosa Istores Abalahon, no? Ayos kay daligid lang, no? Kay Mr. Milili Oligo, may lang pagpamate kay Kagawad Timay kag Munet Lubaton sa Mambulak Silay, no? Halin kay Mr. Milili Oligo, no? Thank you so much, good sir, no? And sa kay Vanessa Mayo, may lang pagpamate, Friday pa lang dito sa ila, Drea Saton, Sabado, no? May lang pag-monitor, Miss Vanessa Mayo, no? Dra sa Rochester, Minnesota. Very hot today. Adlaw dito sa ila, eh. Sige, halong lang dira, Vane, sa imo sila nga panglugayawan, no? Panglugayawan sa Rochester, Minnesota, no? Ayos, si Alex Montesa damo text siya, oh. Thank you, gid sir, no? Salamat, gid. Si Mr. Milili Oligo, gagreet lang kay Vanessa Mayo, Jinky, Noel Amar, kag Alex Montesa, halin sa kay Mr. Milili Oligo, no? Ayos. Kagiban pa naton nga mga kauturan, mga kaaksyon, si Martin Aliling, present naman, Martin Aliling, no? Daligid lang, kay pangbukaron ta diyan ay kay giban pa. Pakaronan ta lang ning iban nga mga kaaksyon ta, daligid lang kay matag ta pila ka mga commercials, standby, mga kaaksyon sa aton sining nga pagpanumbalik sa inyo sining nga palatuntunan.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mandayong Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo. niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsagad mo ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 4:49 na nga oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon Reports first portion. No? May lang pagpamati sa aton sining mga kaaksyon kay Neil Brian Baloes, mayo lang pagpamati. No? Kag sa kay Joval Trinidad sa Kabangkalan, may lang pag-monitor. And good morning sa kay Ami Agostinis Varon, no? Ga-monitor sa sining mga inoras. Daday Hilado, araman sa Barangay Alihis, ga-monitor na si Daday Hilado, no? Kag kay Madeline Magno Waskin, shoot out man dagali sa pamilya ko sa Silaya, Villa Hergon, kay Jeffrey Waskin and Magno. Ay, puwerte. Sige. Thank you, gid, Madeline Magno Waskin, no? Vanessa Mayo, please greet lang to my uncle, si Nerds Herrera sang Jensan. Thanks, gid. Salamat, gid, Vanessa Mayo, no? Halin sa kay Inday Jinky, di lagdaon, may lang pagpamati sa kay Mr. Biboy Villasor, kag sa tanan nga miyembro sang EFC, kag family ko sa Barangay DSB, no? Sa Don Salvador. Kay ging bahalan dira sa Riyadh, Saudi Arabia, may lang pagpamati ging bahalan sa kay Teresa Locsin, no? May lang pag-monitor dira sa Salwa, Kuwait. God bless. Salamat gid Teresa Locsin, no? Marian Panagiton dira sa Lagranhala, Carlota, gapa nagbugtaw na, no? Yvonne Boitzer, may lang pagpamati from Germany. Happy weekend. Salamat gid Yvonne Boitzer, no? Kag sa kay Utay Benedicto, tamyaw ko lang da kay Toto, kay Castro, kag kay Norving Hinobata, adlaw-adlaw ga monitor gid sila halin sa kay Utay Benedicto, no? Antonio Flores, may lang pagpamati, kag sa mga kaupod nga mga taxi drivers sa e-taxi. Salamat gid, no? Sa kay Antonio Flores. Morning sa inyo tanan-tanan dira, no? Kay Mela Milyara sa Paul, may lang pagpamati, Mela. Sa kay Marian Panagiton, may lang pagpamati kag Rochelle Torbella, no? Rochelle Torbella. Mayong pagpamati lang. Sige. Daligid lang mga kaaksyon kay pasudlon ta si Aksyon Eric Magbandwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa Police Station 2, ginpasiguro nga wala ginapabayan ang mga kaso nga sakop sa ila area of responsibility. Ibalaon tanang report gikan sa kapulisan naton mga kaaksyon. Yaring kaunan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Report kika sa Bacolod City Police Office, luyag lang ipasiguro ni Police Captain Paul Vincent Pendon, hepe sa Police Station number 2, nga wala nila ginatulog-turugan kag ginapabayaan ang mga kaso nga nagkakatabo sa ila sini nga area of responsibility. Sa kaso nga pagpatay sa mga amigo nga nasapon ang ila bangkay sa sulod sa nga salakyan, wala untat kag nagapulaw bugtaw ang iya sin investigador lamang nga makatipon sang ebidensya kag informasyon agod nga makadihon sa pinakamadalom nga motibo sa insidente nga pagpatay sa mag-abyan sa Martes ang gabi dira sa may Bredco Port, Purok Lampirong, Barangay 2, sinisyudad sa Bacolod. Padumduman, nasapuan ang patay nga lawas sa mga amigo nga Sanday Fernando Mahipos, 39 anyos sa Barangay 14, Dexter Brian Orsos, 41 anyos sa Barangay 4, nga may igo ini sa lothang gamit ang kalibre 45 kag 9mm pistol. Samtang buhi naman ang 4 katuig nga bata nga babae ni Mahipos sa makit-an ini sa sulod sa salakyan. Sunod kay Pindon kon buligan lang sa pumuluyo kag sa mga concern nga pamilya ang mga insidente nga nagakatabo, wala sang imposible nga hindi na masorbar ang mga kaso nga nagakatabo. Sa nga area of responsibility, ilabi na ining kaso nga pagpatay sa mga abyan nga Mahipos kag Orsos.
Actually, nalaway ganay ko sa investigador naton bala. Kahit ang duty imbes nga ipakuwaya bala sa balay, ginadidikaran niya gid pagkadto di kag mag-process ang mga dokumento kag mga request sa mga counterparts nato no. Kag ginaeditan niya gid ang pagkuha sang mga impormasyon somehow nga makahatag linaw sa insidente ngani. Inabalaan ko na lang sa nga bawi na lang kita sa imo kung makatapos ka sang kaso ngani base amo na ang time nga spend time kasi imo nga pamilya man. Subong tagaan tagit prioridad ang kaso nga ni kay asakon man yang parte hindi ko man gusto nga sige-sige lang dire sa area sa station 2 may ara nga violente nga krimen nga katabo. Sa part ko man niya as a OIC sa station 2 ginaeditan ko man lantaw kuno ang intervention nga mobra sa sini nga bagay. So hopefully tani hindi na ni maliwat sa same spot, same area. So may mga ina-planzer na akong intervention. I'll put into writing and istoryaon ko mga concerned individual nga makabulig di sa aton. Para hindi na bala sige-sige, diba? Daw kada semana na lang may patay kita ya, idol. So, amo na lang na sa kapasidad ko bilang bag-o lang ding pungko man. Sunod-sunod gid ang surpresa sa ako, no? So, bisan pa paano nga baguanon lang kita di sa istasyon, ginatingwaan taman nga maging maayo ang lakat relasyon sa pulis kag sa komunidad. Si Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radio. Ang ining report, ginadulong sa Kalawang sang Santol Plaza Baso. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:55, may lang pagpamati kay Ronnie Gordon ga pangapi sa sining mga inura sa munang namits da, no? Si paring Ronnie Gordon kag si paring Boy Morales Jr. watching here in Sagay City. Salamat gid paring Koya. Paring Boy Morales Jr. dira sa Sagay City, no? Salamat gid kag sa taga Sagay dira kag sa pamilya Morales may lang pagpamati man dira mga kaaksyon, no? Kag kabugwas kay Kabugwas Villarte mayong agagid watching here in din siya Jacksonville, Florida, no? Kabugwas Villarte. Malang pagpamati dira, no? Kay Yorb Quiniol sa Kingdom of Saudi Arabia, malang pagpamati kag tamiyawi lang pamilya sa Lucinio kag Tisara family sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi Magalona. Good morning lang, no? Kag kay Cory Bidaha, may lang pagpamati day Cory Bidaha, no? And may palagas man si Jinky, may lang pagpamati. Good afternoon kuno kay Vanessa Imayo, no? Afternoon to kay Vanessa Subong. Kag Noel Amar, good morning. And sa ilan ni Sir Alex Montesa, Mr. Millie Oligo, via Jonathan, Michael John P. Season, kag EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Ang panamyaulin sa kay Jinky Dial Lagdon. Ayos. Mayari pa din. Kay Helka Baltar Galapin, may lang pagpamati. Dira sa Qatar, natamyaw ko ang akon nga pamilya sa Barangay Bakong Maaw, Bago City. Thank you and God bless to all. Helka Baltar Galapin. Nagika ng panamyaw. Kay Dodds Dalida, may lang pagpamati. Ayos sa Barangay Singkang kay Dodds Galida kag sa mga ka-aksyon niya dira sa Barangay Singkang Airport sa mga nagamonitor sa aton dira, good morning lang, no? Kay Victor Tugaf may lang pagpamati si Action Rex ni Victor Tugaf. Basi way pag mad blaw. Jocelyn Kalamaan may lang pagpamati, no? Jocelyn Kalamaan. Ayos.
Kag kay Mox Espanyola, may lang pagpamati dra sa Isabela. Mox Espanyola, El Sahaba, may lang pagpamati ni Brian Baluis, good morning lang, no? Ayos, sige, daligid lang kay hatag tanay pila ka mga commercials, balik lang kita sa Diligid Lamang Madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo.
Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Action Reports, first portion. Ayos, pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad ang Department of Health sa Region 7, particularmente sa Oriental Side, mga kaaksyon, ang nagpadala sang grupo sa mga nurses gikan sa Cebu nga magpatigayon sa Saliman University Medical Center, no, sa SUMC, para magbulig sa mga hospital nurse dito, mga kaaksyon, no? Kaya ang nasambit nga mga hospital nurses ang mag-duty from June 4 to June 30. Bali sa gid ka bulan more or less nga pag-duty nila sini sa SUMC dito sa Oriental Side, no, sa Dumaguete, para makupapan ang ining pagdamo sang COVID-19 patient, mga kaaksyon. Si Provincial Health o Provincial IETF Ground Commander si Dr. Leland Estasyon sang damlag pa nagpabutyag ng DOH-7 ang magapahamtang sa mga nurses from Cebu to Negros Oriental Hospital parang hatagan kag konsentrahan ining pagdamo sa mga kaso sang COVID-19 sa among probinsya. Instead sa declaring sang SCQ or lockdown, more comprehensive test ang ginapatigayon karon sa mga nurses nga ginpamtang sa among mga lugar. Amo na ang pinaka-latest nga report gikan sa Oriental Side, mga kaaksyon, no, sa Negros Oriental, mga kaaksyon, no. Action Reports, first portion. Ayos, mayong agalang sa kay Mr. Milili Oligo kag Inday Jinky. Salamat gid kuno sa greetings halin sa kay Mr. Milili Oligo. Ayos. Kay Erwin Di Catoria Gonzales, may lang pagpamati dira sa Maaw and Manjo Arnijo, no? Good morning lang, no?
kag Russell Gomez mayong agagid Russell Gomez kay Rinrin na piyesta may lang nga pagpamati 24/7 sila kuno gatamyaw lang na piyesta the family sang Bago City kag Tabao Valladolid. Salamat gid Rinrin na piyesa no. Kag lakip na sa kay Jonel Cartel Bilyote, may lang nga pagpamati sa Bilyote family dira sa Central din nga Central man. Central Mao, Central Manapla, Central Victoria, so din sa DNA ang Central Jonel man. Sige. Thank you gid Jonela. Luisa Bianan Kaungga, may lang nga pagpamati kay Dora kag kay Tani Nato kag City Ray sa Bago City. Salamat gid no kay Jocelyn Kalamaan may lang nga pagpamati man no. Sige. Okay, karon naman ang iba na. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby ay mahatag ta pila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita Mga gayla inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Pagdayon Aksyon Radyo Pagkulon nun kag negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sagsang anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagkain na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sabisan anong nakahintangan Responsable na pagbalita Kagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mandayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyago. This time check is brought to you by Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 5:26 ang aton oras kadtuan taning balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ato sa syudad sang La Carlota. Ini may kang tanan sa pagpatay sa isa ka lalaki dra sa area sang Barangay San Miguel sa syudad sang La Carlota. Actually ang biktima taga Barangay Maaw nimo sa syudad sang Bago. Anong development sining kaso gikan sa kay Aksyon Brian Morden. Yaring report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. May aksyon na Rex mayara na sang duha ka persons of interest ang La Carlota PNP sa pagpatay sa kay Giovanni Bidonia na nasapuan kahapon dira sa may Hacienda San Miguel, Barangay San Miguel, Ciudad sang La Carlota. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe ang hepe sang La Carlota PNP, ining duha mga kaupdanan sining nasambit nga biktima. Mga interest lang tayong in-invite para mapagkuhanan ng impormasyon. Ginalantaw pa ang motibo kag ginaasoy man ang pila ka mga anggulo tungod nga ma-establishar nila kung ano ang rason sa pagpatay sinasambit nga si Bidonia Action Rexa. Kaya sa ngayon wala pa tayong
kung ano talaga yung motibo. Ginaligar man sa pamilya nga may ara sa nadula nga kwarta pero hindi pa nila ini mapamatud-an kung may nahitabo nga hold up sinasambit iyang biktima. Itong pamilya na may dala daw yung pera pero may na-recover pa tayong 5,000 doon sa bulsa. Karon sini padayon pagid ang pagpadalom sa pag-imbestigar sang kapulisan sa amo nga krimen. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Kiyo, salamat gid Aksyon na Brian Morden sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ta sa nagapamangkot ko nanong resulta sang small town lottery o kung STL mga kaaksyon, yari na i-recap taning resulta kahapon mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang small town lottery draw. Ma-recap kita na para sa aton sini nga mga kaaksyon sa unang draw kahapon. First draw 26, 32, 26 and 32. Sa second draw 34, 24, 34, 24. Kag sa third draw kagabi mga kaaksyon 20, 28, 20 and 28. Yari ang recap sang resulta sang small town lottery draw. Mahatag kita resulta man sang small town lottery. Yari na ang Lotto result. Small town lottery Lotto result gali, no? Lotto result, no? Mega Lotto 645 kita mga kaaksyon. Wala sang jackpot winners so sa combination number 29, 32, 2, 27, 6, and 43. Liwat Mega Lotto 645, wala sang jackpot prize. 12 million more or less ang premyo, ang jackpot prize. 29, 32, 2, 27, 6, and 43. Samtang sa Ultra Lotto naman, 658 Ultra Lotto. Basi kung nagtaya ka mo sa Ultra Lotto ha, aring resulta ho 49 million 500 pesos ang jackpot prize, no? 500,000 pesos, 4.5 million pesos. Wala sang jackpot winners diri mga kaaksyon sa Ultra Lotto 645. Ang resulta 25 5 48, 15, 8, kag 34. Liwat 25, 5, 48, 15, 08, and 34. Yari na ang Lotto result. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby sa ato sining pagpanumbalik sa diligid lamang madugay. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatiluan niya, ginapabakod niya, ginabalanse niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas?
Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Radio. Action Reports, first portion. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad, may lang pagpamati kay Mikaela Gilyaran no sa Jeddah. Salamat gid sa imo sining pagpamati Mikaela Gilyaran no nga naga-monitor. And sa kay Barrio Garay, kay kag sa Ininsek, good morning sa Rex, watching Japan. Okay, sa Japan siya.
Ayos, dagang salamat sa imo dira. At iya Kimeriman, may lang pagpamati kag Philip Lorente. Kantuan tanay si Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako ang inyo si Aksyon, Aksyon Rex Cantong. Action Reports, first portion. Kantuan tanay si Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center COVID Extraction Team sang Bacolod may ginpa-record ng mga persona nga nagpamalibad nga magupod sa quarantine facility diri sa syudad. We have Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Balita City Hall. Yari ang report ni Aksyon Artay Hupon. Aksyon Art. Good morning, Aksyon Rex. Ginkonfirmar na Executive Assistant Ernie Pinida tagpamuno sang COVID-19 Extraction Team sa Bacolod nga mayara na sila sang pila ka mga persona nga gina-record kahapon nga daw matapos magpamalibad nga mag-upod sa quarantine facility sang syudad. Apisar nga ini silang nagpositibo sa swab test. Suno kay Pinida, magluwas sa mga persona nga ilang ginakatuan kahapon nga daw nga nangin kabahin sa panibag-o nga swab result. Nga ilan na baton liwat Manila. Naginbalikan ang 40 city tanan kamay individual nga nangin backlog sang ilang ginhimo nga operasyon. Dugang panipinida ang tanan nga ngalan sa mga persona nga ilang ginapablatter sumugod kapon nga daw ang natalana nga iga-turnover sa talatapan sang CLO para sa nakakaigo nga aksyon legal sa palaabuton. Ang extraction team, ang pisting kag ang contact tracer. Nakawato na ko di blata report tatlo ti tugangan pagina namon. So adlaw tanan niya mga nag-refuse kin pabalikan ko kay gawlat sila abi na misinterpret nila ang EO na home care isolation nga ara sa balay. Ti way sa balo nga wala bot nga reverse pa lang nakasubmit sina. Dako bilayran tag 4 to 5,000 a day. Mga positive na amo nang iakusar namon. Ang positive nga nag-resist na lang hindi sila mag-upod. I-refuse sila nga mag-upod pakad sa isolation facility. Ginapa-record namon subong. Pag subong tatlo na. Sige patulibot sa aton extraction team para pagpangita pagid kung sino pagid na ang ipa-blatter nila. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Sige, may lang ang pagpamati. Standby Aksyon Alvin Graba. May lang ang pagpamati kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Greet lang my sister-in-law, mga ka-aksyon, no? Si sister-in-law Marilyn Rasay Malaka sa iya sining birthday today, mga ka-aksyon. Ay, birthday. Likewise, Trinidad Paes sa iya 86th birthday today, no? Happy birthday. Halin sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Tuto Balulot, morning lang, Tuto Balulot, no? Si Niel Brian Balues. Sige. Salamat gid Niel Brian Balues. Kantuan tayong balita sa Patrol. Web Aksyon Alvin Graba. Ibalon tang mga balita gikan sa aton sining mga presinto diri sa syudad. Balita sa Patrol. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, arestado ng cellphone technician. Oh, nadula. Subong, okay na. Okay na. Aksyon Rex sa Priso Caro, no? Sa station number 3. Ining cellphone technician matapos na dakpan sa bypass operation kagabi sa barangay Panago din ng suspect diriking kilala kay Lyndon Abgilan alias Pedring, 33 anyos, kag residente Puso, Barangay Dos Hermanas sa siyudad sang Talisay. Ining nadakpan aksyon Rex ang tigayon nga naaresto na matapos ka nagbaligya
sang suspected shabu sa isa ka pulis. Sa pagpangusisa man sa mga kapulisan, tigayon nga na-recover pagit sa iya ining napulo ka plastic sachet isang suspected shabu. Ginabuluban ta 3 ka gramo ang kabugaton. Nalakip naman na diri sa nakuha o na-recover ining drug para paraphernalia. Reports ang patrol, ang Kaaksyon yung Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Ayos, salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol kay Allen Marlinko, may lang pagpamati Allen Marlinko, kag kay Florencia Villacampa, may lang pagpamati Madam Florencia Villacampa. Ayos, sige, daligid lang ha, standby mga Kaaksyon, manong balik kita sa dirigid lamang madugay. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Doctor of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng life extension vitamin D3. Para sa heavy-duty nga hunugasan, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May doble nga tanggaling formula. Solid magkakas ang heavy-duty sebo sa kalaha kag kaldero. Solid man magkakas ang bacteria. Gani, number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action antioxidant, meaning twice ang powers nito sa pag-flash out ng toxins sa ating digestive system. Toxin-free equals healthy body. Dr. Alfred, you never feel. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito.
Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Government Center karon nga adlaw magbato nini sang 10,000 doses ang Sinovac vaccine. Karon nga adlaw ni mag-abot na ining ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga mayara nga mag-abot nga 10,000 doses ang Sinovac vaccine sa syudad Subong adlaw. Sa statement sa alkalde ginpasalamatan si DOH6 Regional Director Emilia Montesimpo na nga sa madasig sini nga pagsabat sa apelasyon sa syudad kadungan sang emergency meeting kaupod ang mga top regional officials sang Department of Health upod man sang Vice Mayor Elcid Familiaran sang syudad sa Bacolod kag Emergency Operations Center o kon EOC members kahapon or sa nagligad nga adlaw sa tung Huwebes, no? Partikular na ginapila sang alkalde kag ginpahayag nga problema sang syudad amo ang pagtaas ang kaso sang COVID-19 nga ginakinanglan masolusyonan paagi sa pagpasangkad sang vaccination. Galing kayo daw kalangalang nagid sang tiyempota, mga ka-aksyon. Diri sining nga bahin, magatakop na ang Aksyon Reports first portion. Mga ka-aksyon, salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Standby na sa masunod nga programang Aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kay Aksyon Boy Duran kag si Aksyon Dorel Cabato. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon Dorel, si Aksyon na din live makadali, nagpahuway sa makadali. No? Sige, sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyos ni Ka-Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong mayong aga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,